Hais nyob zoo, hnub no kuv tuaj txog ntawm lub zos toj siab no na. Lub zos no mas pos huab nti xwb, npaj peb yuav mus yos hav zoov mus tua nas tua noog na. Dej no muaj ntses tiag tiag li lawm, tus dej no. Twb xav noj quav ntses iab tuaj noj tus dej no na. Tom no tau luaj yog daj dej no no na. Ces daj tav tsis tiag tiag na, tus dej no na. Nyob hmo ntuj mas muaj qav kawg kiag li na. Xav noj daj tav tuaj noj ntawm tus dej no. Yos hav zoov tua nas noj na. Tsau cov no. Ui, twb tes tshaj plaws. Nyuam qhuav tuaj hmo thawj tau ntau npaum no na, tag kis tau zoo cas. Cov no yog yij na, nej tsis tau pom yij na. Yij yog cov no na. Tus no plaub tus na yij na. Ua tsau, tsau lawv pom, lawv tau pom tsau. Cov no yog tsau na. Tau plaub tus tsau. Tsau txho. Ua nas mas tau ntau. Cov no yog tsau liab na. Tus muaj siab tias no zog peb mam tuaj. Ho huam quaj pem thiab lauj. Peb tseem yuav npaj mus tua ho huam ntag no, ho huam quaj quaj. Nas na, mus tseev nas na. Daj cov nas thiab cov noog no tuaj tseev na tam sim no. Npaj ua su noj hnub no. Los ib tag kis no los ces tam sim no ces muab coj tseev rau peb yuav ua su noj na. No na cov nas no. No na, cov no mas yog piaj tsau na. Piaj tsau cua luag tsuag cav thiab qab no.